DZGB, ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano, dahilan tasinda, kita, ika, ako, Bicol. Ngunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marhayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Ang sakong dagang dinubuan, makawili-wili, digdi sa sirangan. Ang bulkan mayon, yan ang Oh, napo no? Napo na ito, John? Ha? Nawara? Bata, nagumurbaili kita. Ano nangyari? Ha? Para man? Anong nangyari sa atin? Pero under ako? Under ang microphone ko? Sining problema? Ini kayo ng problema sa iyo. Anak ko, nalipat kayo digdi. Balon ta. O, napano yun, Ninoy? Nalipat ini, nalipat siya. Anyway, tabi, good morning sa mga taga-Antabay. Nalipat siya, dapat ini. Oh. Nag-brown out. Nag-brown out. Dapat ining so pangaran ko yan. Yan. Bako ito. Biglang nagbago. Sige, tabi, maray na aga. Ako Bicol program na ini. May pigaayos lang tabian sa moyang IT digdi sa moyang background kan sa tuyang programa. Bigla sa nagpundo noy. Bata perte na gayod so burubayli ni barkada tang Angel na Torigosa dyan sa City Hall. Ako Bicol program po ini sa pangaran kan Ako Bicol Party List. Pinapanginutan po yan inda Congressman Saldico at saka Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Okay na na. Testingon ta ha. Dali sana po ha. Ito tungguin eh. Yan. Okay na na. I-play. Okay. Ayos na. Salamat. Maugmahon sa Kabikulan, Sa pangaran po kan Ako Bicol Party List, Congressman Saldico, asin Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., iba pang mga pagiriba sa Ako Bicol. Ako po ang sendong amigo sa radyo, Al Armario, marhayang reporting for duty po sa programang ini. Marugmahan, karantahan, asin tarabangan. marhay magiay, Ipakitang karantahan, bawal pa. marhay nami. Para ilihan pwede si Angel. Ito ang Best na si Angel minabayle. pagkabi Inda si Sally kung ayos man ini magbayle. dagang. Mabati ko na kita. Ate Sally. Ate Sally. Ay, Tito Al. Kumusta ka na? Mabuti man po, Tito Al. Busy kami. Gari sige ang paseksi mo.
Ah, Kaima. marita ko nag-intraka da sa ano ini, sexy challenge. Pa-sexy Ano to, challenge. weight loss challenge po, Tito Al. Oh, Ayos na, talagang the best. Iyo po. Si Sally Tabi ang sa tuyang makiribanan ko niyan sa programa ka Bicol sa pangaran ni Congressman Pido at saka Congressman Saldico. Ate Sally, batiyon ko na sa mga kababayan na dyan sa Sorsogon. Saka sa ibang yes po pala. Bicol. Tito Al. Mhm. Okay. Batiyan ako na sa mga taga Sorsogon. Okay. Opo, good morning po muna sa gabos ng sa tuyang mga kababayan dyan po sa probinsya ng Sorsogon. Diyan din po sa Camarines Norte, sa Catanduanes, Masbate, Albay, ano pa, nalingawan ko ng mga probinsya. Kamamata ko lang. Kawawatan mo lang. Opo. Sa Sorsogon, siyempre yaw pag-iriba taman sa OKFM. Si Rex Bulima, yaon duman si Chuboy, si Efren Guab, and syempre ang samuyang ambassadors of goodwill, si Japs Calios. Sa Yaon Daet. sinda duman. Sa Daet. Yaon man sina Jason. Sa Daet po, yaon man si Raymond and si Jason San Fernando. San Fernando. Apo, si Jason San Fernando. Tapos siyempre sa Albayan, sa tuyang provincial coordinator, si Ray Calios, si Junta Directiva. At sa Catanduanes, ang sa tuyang coordinator po, si Domingo Go, or Bongo, ng Catanduanes. Sa Masbate po, si Mark J. Cervantes. Siyempre sa Camarines Sur po, duwa ang coordinator kang ako Bicol, takulaon po bagayan na probinsya Tito Al. Sarong 1st District, 3rd District, tapos parts ng partido. Si Gerson Alvarez po ang nagkakapot. Pagdating po sa Rinconada and partido, yan po si Papa Eli or Mama Eli ang samuyang Miss Congeniality. Maski sa ka maglaog na opisina, igwang kamidbid or kung bako kamidbid, igwang pinsan, tugang. Pwede magkandidato yun si Papa Eli, Pwede talaga yan magkandidato si Mama Eli. Ang apod mi dyan, Mama Eli, Tito Al, pag nagalaog kami sa mga department na, halimbawa, sa Department of Agriculture, igwa baga kami, naglalabi po baga kami kay Director Rodel Tornilla na makaagad kami kay mga farm equipments, mga garden tools, seedlings. Pag nag-abot kami dyan, tayo kami nadidipisilan maglaok, may quit baga po sa mga arogan department. Paano? Dakulon si Papa Eli kung bako niya tugang, pinsan, kinakapatid. Sabi ko, dakula ko ng pamilya mo, Tita Eli, pwede ka nang magkandidata. senador. Mag-senador. Maski sa iyan, mag-BFAR, yaon duman man ang pamangkin niya. Talaga duman man po kami sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Malaog kami duman, kaibahan si Papa Eli. Taigwa naman siya duman na pamangkin. Diba yun, ano? Patibayan talaga. Maski digdi sa Ligaspi, Tito Al. Nakulong siyang Yan kaya dakulang talaga. Paano pa nandiyan si Mama Eli? Dati po, nag-handle po siya ng mga beauty queen. Kaya pala. Sinda sa mga nagpapa-contest po baga. Nag-handle siya mga beauty queen. Kaya pala talaga. Kaya pala niyon advisor mo. Papurmahon ka pati digdi sa digdi sa picture mo sa internet. Mapurmahon ka? Mapurmahon ka? Ano ang nilagyan? Paano nasa messenger kita mo niya nag-uuro? Oo, anong apod ka yan, John, ang attire ni Ate Sally? Naka-high heel ka pati? Mamaya i-review ta. Di ko na iling. Arin niya na picture, Tito Al. Tiglaag ni Angel. Nakatukaw ka sa trono? Oo. Baka po doon sa Roal daw. Paano po? Kaya Tito Al, may pigpo-promote pa akong product. Kaya pala. Promoter na po pala na ano. They actually, magayon kaya ang benefits ka ini sa kuya. Medyo, so, di ba dati nag-aaro-asthma po ako. Day na ako gaanong nag-asthma. Day na po ako nag-maintenance ka itong sarong bulong na talagang may kaya siya, steroid, kaya nakakapataba. Kaya pala. Di ka masadit. Okay. Anyway, Tito Al. Nalingawan ta si Joey Sarcia. Yes, si Joey Sarcia pala. Sa Roman po pala ining
nasa Iriga. Si Joey Sarsia po yan. Aluyo na yan na talagang ano yan, kumbaga deboto ng Ako Bicol Party List. Kaya yan, saro man yan nag-handle program po sa Ako Bicol sa part Radyo ng Iriga. Ikaw po uduman na. Radyo Apo, natin yata. talagang Nakahook up radyo na sila. natin po. Po. Nakahook up. NBC, radyo natin na Iriga po. Ayun, okay. Kaya yan si Joey Sarsia. Sana- Anyway po, Tito Al, kung mapapansin niyo po ang ano ng Ako Bicol, nadadangog niyo po sa mga testimonials pag abot po sa educational assistance, Yan. napapansin niyo po ito. Oho, sa Apo, mga programa yan, Kanako Bicol, educational assistance. Apo, saro yan sa programa kang Ako Bicol ang mga educational. Dati po, nakulong po kaya Tito Al message sa kuya everyday. Nag-aapot kung maislat pa da kami for a scholarship program. Linawon ta lang po sa mga kababayan ta Sige. na dai po kitang scholarship program Tito Al sa college. Kasi po Tito Al, 'di ba na isa batas na po itong free tuition sa state universities and colleges. So para po mas dakol ang matabangan kang Ako Bicol Party List, nag-focus po sa educational assistance. Dati po, kanagpuon po ang Ako Bicol, mga 2008 pa, kaya ito, igwa na po kaya ang programa Ako Bicol pag-abot sa scholarship program na every semester nagtatao po kay education na itong program, 6,000 kada sem, plus may allowance pa yan. Pero wala na po ito, kang naisabatas na po itong free tuition. Ngunyan po, educational assistance, mas dakol po ang natatabangan ng mga estudyante. Kaya nadadawag niyo po ang mga patotoo or testimonials po kang mga kababayan ta. May mga sinend po ako dyan sa Indo, mga graduate kang Bicol University, graduate kung sa inyong eskwelahan na natabangan po kang Ako Bicol Party List. Ngunyan, mga nagtatrabaho na sa iba't ibang ahensya kang gobyerno. Bako lang sa edukasyon ang naitabang kang Ako Bicol, pati sa trabaho. Kasi ang Ako Bicol po, baga Tito Al, igwa po ang programa sa DOLE, ibinaba po sa DOLE, sa Department of Labor and Employment. Ito po mga daing trabaho, ito po magkaigwa silang trabaho for 6 months, internship program. Ito pong government internship program. Kunyan, kung magayon ang performance ninda, after 6 months, pwede sindang ma-retain or ma-extend ang sa indang GIP, 6 months, another 6 months. So, nakaka-experience sila magtrabaho ng 1 year. So, iba na natawan ng educational assistance ng Ako Bicol ni Congressman Pido Garbin and ni Congressman Saldico, natabangan ta pa sa trabaho niyan, mga maray na po ang buhay ta. Na-absorb na kang TESDA. Kasi mga matibay daw po magtrabaho. Dakulan po kaming natabangan pag-abot po sa education, tapos sa intern. Na-absorb po sinda kang mga department na deploy. Pig-deploy mo po kaya ang iba dyan ng mga kaakian sa TESDA. Sa TESDA po kaya kulang-kulang din talaga ang tao. So kailangan nilang manpower. So nagtatao po ang Ako Bicol para sa inda na makatabang sa department na yan. Ang iba po dyan concentrated din sa program ng Ako Bicol Party List na assign sila. Ang Ako Bicol po naglaag din po sa TESDA. Itong mga pa-trainings po. Kasi last week, kung narurumduman nyo po, halik kami sa probinsya ng Sorsogon kung saan po naitaon na po sa toolkits para po sa dressmaking and then po para sa welding. Kaya naitaon na po ito. So, kaya magayon po talaga ang programa kang Ako Bicol na gigibo po kang sa tuyang mga congressman, si Kong Pido Garbin and si Kong Saldico Tito Alda. Talagang kumbaga, align na align ang programa. Napapakinabangan ng tao. Papakinabangan kang sa tuyang mga kababayan, ining internship, itong mga pa-trainings, tapos ngunyan nagiging hanap buhay ninda. Kasi yan po, saro yan sa iniisip kong sa tuyang mga congressman na ang mga kababayan tauwaning magayon na trainings, tauwaning magayon na mga experiences na magagamit po ninda sa indang pagkabuhay everyday sa Urual daw para dahil po sila masyadong nag-aasa sa gobyerno. Kasi manilesa na rin po ang kang burden kang government na isipin pa ining mga kababayan na nagtitirios. Kasi dagdag pondo naman sa part kang government. So, magaling programa kang Ako Bicol Party List na igwa kitang mga congressman, si Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin na dahil nagpupundo maghanap ng
mga Budget. pondo, lalo sa national government. Alam mo ba, Tito Al, na iba po kaya ang Ako Bicol na tiga-apod na regular fund pag abot po sa educational assistance. Kumbaga, itong regular fund na ito, tiga-banga-banga po ito sa gabos na probinsya ng Bicol. So, ibig sabihin sa 6 provinces po. So, may allocation lang yan, slots po yan. Tiga ano po yan. Ngunyan, ang kagayuran po digdita si Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico, mga matibay po sila maglabi sa national government. Kaya nakakakuha po kita mga special fund. Ang Ako Bicol po, nakakakuha ang special fund na kung saan po, dagdag naman na pondo para makadagdag din kitang slots for educational assistance. Ini na po ito, Tito Al, kung nababalitaan niyo po, ini na po sa special fund na naiagad po ni Congressman Pido Garbin na nailaag po sa province of Albay. Kaya dakulaon din ang pasasalamat ni na Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin kay Governor Alfrancis Bicharita. Dakulaon ang suporta ng province of government of Albay sa Ako Bicol. So mga senior high school po Yun, na senior high school. ano niyo po. Gabos na daw. Apo, ini po, baka po kaya Tito Al, iklaro ta lang po ha, kasi Sige. baka dumugin po kita. Ini po Tito Al, special fund po ini na naiagad po sa sa national government na idagdag po para kasi baga ang senior high school Tito Al, medyo parang college naman talaga yan, 'di ba? Mga estudyante po ang nila ang sa indang course, 'di ba po, parang sa college na. Kaya naglaag po diyan kami, medyo talagang mahal din po baga talaga ang pag-eskwela din pag abot sa senior high. Kaya yan pong senior high, nag-enlist po dyan, nagpa-enlist po kami na kailang po, pasensya na po sa mga nagpa-follow up kasi sabi po Linda, wari na daan po ang payout. Pag halat-halat lang po, aram nyo po, di ba po, naglibot po ang Ako Bicol headed by Eda Rose Flores kasi siya po baga, Tito Al, ang focal for educational assistance. Eda, Ngunyan, opo, aram niyo po na pigsusurat po kayo ng syempre nagpa-ano kami ng mga mga data po ninda tapos pigya saro-saro po yan kang social worker na ma-interview kung ano po yung sa indang family background so income ninda. Kaya medyo talagang nahaloy pero madali na po kaming makapag-schedule. Maaraman po ninda igwa pong group ta pig-create po si Eda yaan po duman sa mga estudyante na kasi halos 18 years old naman po itong mga estudyante kaya sinda naman talaga po ang backup po hanggang. Pahalat lang po pero sure po yan na matatanggap nyo. Pigaayos lang po ang papers. Rin ang kaypuhan aside from nagasurat po sinda Tito Al, so social worker, pigpo-photocopy po ang bawat page kang papel ninda. Ang sarong papel po, ano po yata ng mga 6 pages Tito Al, back-to-back po yan. Kaya talagang medyo haloy-haloy. Kaya nakulong po everyday na nagaduman sa opisina para po mag-follow up kaining educational assistant. Pahalat-halat lang po. Tamad. Ang kagayunan natin Sally, because sabi, barita ko, lalo digdi sa Legazpi City, I don't know sa ibang LGU, senior high school, aros i-cover na gabos na mga senior high school students digdi sa Legazpi. Yes. Opo, totoo po. Commitment po yan ni Kong Pido Garbin sa mga principal digdi po sa Legazpi na matawan po talaga sila halos na ito po gabos na senior high school. Senior high school po na educational assistance. Actually, Tito Al, tapos na kami sa listing, tapos na kami sa data gathering. Waiting na lang po kami for itong piga-apod na payout. Tapos may interview. Na-interview na din kasi po sila ka mga social worker. Kasi aram mo Tito Al, syempre medyo may din siya, technicalities din po ang pag-abot sa educational assistance para po digdi. Talagang mabusisi po siya Tito Al, mapapel. Mapapel po siya. So, kay po anta pong mag-comply. Kaya dakula din ang dakula din po ang tabang kang province of Albayta. Very supportive po sa Ako Bicol Party List, especially sa tuyang mga congressman kay Kong Saldi and Kong Pido na mapakaskas na. Actually, nagdagdag na po sindang empleyado or staff, mga social worker para mapadali na po ang pag-process. Kaya halat-halat lang po Tito Alta. Madali na talaga. Maski talagang
ano talaga, kumbaga ang likod ninda, magkana kuba-kuba na ta. Grabe ang papel. Ang napiga, ano mi po, piga darami sa inda. Importante, Opo. importante. At least, ako Bicol, talagang pigmamakulugan, lalo sa mga magurang, natirios dyan sa rayong barangay, nag-iringuwa man na magpakatapos sa mga aki, at least high school. Kaya dakulang bagay tabi ni Ate Sally, napigigibo ka na ko Bicol, para sa tuya mga senior high school students. Yes, totoo po yan. Ako lang bagay yan, Tito Alta. Talagang mga katabang inisa sa tuyang mga kababayan, sa mga magurang na ang iba po dahil trabaho, ta pandemya, dakulo nagsarang kumpanya. Pero ang ako Bicol lang ang pamangkiraray po para siyempre magsuporta. Enrollment na naman po ngani. Pero at least nakaabot po kami, nakaabot po ang ako Bicol Party List bago po magsarado ang school year na 2022 to 21. Kasi ito po ang target school year po na para sa educational assistance grants. Oh. Dito ang supig-announce ko po na regular fund for educational assistance. Ito po ay for 2021, school year 2021 to 2022. Baka po kaya maano sinda, malibong po sinda. Ang school year po na 2021 to 2022, ito po sulisting na mga nailista po through our municipal coordinators, our mga leaders. Kasi Tito Al, di ba Pirmi Tampig sasabi na iwas kita sa face-to-face na transaction, iwas po sa mga mass gathering as much as possible. Limit lang talaga po ang piga. Kunyan po, sa mga coordinator ng Ako Bicol, kung narurumduman nyo po na ang Ako Bicol, ako, si Eda, si Sir Manny, and iba pang mga focal person po sa Ako Bicol, nagkakandak po kami mga leadership training, public speaking. Ito po mga slots na ibaba na po sa mga coordinators na sinda po ang pirming kaampang kang mga kababayan ta na especially sa mga nagtitios. Kasi ang target po for this educational assistance, ito po talagang warang-wara. So kung hanggat maaari po sa mga talagang sobrang nagtitios, ito ang tauhan, priority ka mga slots. So gabos yan, well represented po ang munisipyo kang mga probinsya. Kaya through our coordinators po, sinda po ang naglista, bako po kami sa office. May mga lang po talaga, special projects na pero tapos na po kami, wala na po kaming slots para sa office. Kadakulong po nagme-message pa sa kuya kung pwede maihabol. Pasensya na po kamo. Tapos na po kami sa listing. Dahil po kami pwedeng mag-over sa kung ano po ang slot or allotment. Kasi may po na yan. May allotment na po yan, Tito Al. Okay. Sige, malinaw tabi yan natin Sally. Para sa tuya mga Yes po. magurang. Aram ko, kadakol pang mga programa na Bicol. Ika nga ni, very busy ka pirmi sa mga lakaw nindo, so Po, totoo po yan. Tito Al, I will, ang schedule Sir Manny Asusano kasi dakulon po ang nag-message sa muya sa office, sa page kang Ako Bicol regarding mga slots for TESDA. So gusto mo mag-avail po mga sa TESDA. So next week po, we'll schedule Sir Manny to ma-discuss lang po itong kung paano ang recruitment, paano po ang pa-training kaan. Ang iba po, ito pong mga trainings for dressmaking and sa welding, may mga allowances po yan. Ipaliwanag din Sir Manny next week po kung ano po ining pig-officer kang Ako Bicol Parties. Nilawan ko din giraray po, Tito Al, so mga nagpalista po for educational assistance, be sure lang po na ang ID ninyo is school year 2021 to 2022. Kasi yan po ang i-order. Kaya dapat, yun pa sana po, mag-apply na po kamo ID. Para di ka mo magka-problema po pag abot kang sa indong schedule for interview sa DSW. Ayun, okay. So yan. Ayun, Tito Al, maraming salamat po. Sige, Ate Sally, bata, galing makarigos ka pa. Ayun po. Bagong matagal. Pasensya na sa estorbo. Okay lang po ta. Sabi ko sa tuwidingon yan, si Kong Pido kaya po na narumduman ko na ikaw po pala si Kong na mag-commitment. Kasi inisip ko baga every Saturday si Kong ang nakapartner mo. Kunyan, si Kong pa sa kuya nagsabi na wala ako ha. Siya pa naka-remind ko, nakalingawan ko last time kaya nag-meeting kami. Nalingawan ko na si Kong pala may nakaschedule na for
itong nakaw niya po sa Manila na naghahanap man po mga partners na dadarong po digdi sa Bicol region. Ayan na. Kaya medyo na-late ako sa pagmata. Anyway, at least napaliwanag ta itong programa kang Ako Bicol pag-abot po sa edukasyon. Sana po klarado sa mga kababayan ta para Klaradong-klarado. dahil naman sila opo, para at least dahil sila ulit-ulit na naghahapot or mag-message na lang po dito sa sa page kang Ako Bicol. May nagasimbag man po. Okay. So, Okay, yun thank po. you so much, Ate Ako lang Sally. po. Thank you so much din po, Tito Al. And God bless po. Opo. Okay, thank you so much sa Ate Sally Luces po. Nasaro sa mga may higos na staff kan Ako Bicol. Talagang totok sinda sa kanya-kanyang trabaho. Mga pag-iriba dyan sa Ako Bicol. Kan iba-ibang mga programa na pigtutukan po kan Ako Bicol. Bako na sa edukasyon, yaon dyan sa livelihood, may mga sa water system, pag-distribuer kikaber, asikaso kan mga tupad beneficiaries, kadakulan mga igiribotabi kan mga taga Kubicol na ang sumada kayan pagtabang sa tuyang mga kababayan. Yo. Kaya man tabi an padagos sa magpasalamat ka na Kubicol na padagos tang suporta na mapakusugta an Ako Bicol Party List dahil dakula po an naibabalik man na biyaya adigdi sa mga kababayan tang Bicolano sa pagin ni manlaylain na mga programa. Balik po kami after kan mga pagirandom ni John at saka Hourly News ni Angel after this. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 9:09. Hali sa DCGB News Base.
ang pinakahuring bareta, oras-oras. Posibleng hagadon kan Kamara de Representantes kay Presidente Rodrigo Duterte na sertipikara na urgent ang propestong 2022 national budget. Kinumpirmar ini ni House Appropriations Committee Chairman Eric Yap sa tahaw naman kanakatalaan na pagsumitir kan Budget Department sa Kamara kan 2022 National Expenditure Program o NEP. Sigun kay Yap, magiging dakulang hagyat sa inda sa Kongreso ang atab na session break sa Oktubre 1. Apera digdi piglalauman sa Agosto 20 o 23 pa maisusumitir ang DBM sa Kamara ang kopya kan national budget sa 2022. Sinabi ni Yap na kaipuhan sa Setyembre 29 o 30 na ipasar na kan Kamara sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang national budget. Siniguro man ni Yap na daininda papasigwaron ang paghingutonin marhay sa mga budget kan mga kontrobersyal na ahensya, arugan Department of Health o DOH, Department of Social Welfare and Development o DSWD, as in Department of Public Works and Highways. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Abante kita sa programa na Ako Bicol. Ay po nang tapo tabi si Ruth Berciel Garlan. Ruth Berciel, tama ba? Berciel Garlan. Taga digdi ni sa Barangay 18, Kabangan, Legazpi City. Kung siya man tabi nagkamidbid ka ni kay Ruth Berciel Garlan. O nanggana ka po Ruth kay tablet palan. Duman sa programa ni VP Henry, ang niya, ang sponsor kan tablet, Ako Bicol. Ang niya, pigahanap ka na ni Sally, ni Ate Sally. Dahil nakukontak ini si Ruth Berciel Garlan. Kasi man tabi na kamidbid, sabihanin do na makipag-coordinate digdi kay Angel o kaya kay Ate Sally. Dahil siya nakukontak. Sayang ka ng tablet. May premium pating tablet. Kulang bagay ini. Kaya baka dahil na interesado si Ruth. Ikaw na sa naka-Angel. Gusto mo ka Angel? Na tablet. Ay na may tabi. Ruth Berciel Garlan. Mag-coordinate ka tabi kay Angel o kaya kay Ate Sally. Sayang ka ng premium mong tablet. Naman ini sa programa ni VP Henry. Aldaw po Kuya Al, sabi ka ng texter ta. Pwede po hapoton si Congressman Attorney Pido Garbin. Pwede kasuhan, magbayad ang APEC dahil inatake sa puso nagadan ang kabarangay mi. Kapuputulan ko ta ki kuryente pero daing darang second notice ang paraputol. Nagkasimbagan nagang inatake sa puso po. Patindi ni.
hindi ning text sa tuya, ano? Kung hindi da kasuhan. O, dahil ako magkasimbag kayan ta legality iyan, dahil ta aram ang panangod sa mga kaso. Kung hindi da kasuhan, ano, liable ba ang APEC? Nag-arog kayan? Aram ko pati ang mga paraputol baga, agency iyan. Hindi na bagay yan, supig sabi ta nga ni Kansaro, kay Congressman Pido, actually may schedule na yatang hearing an APEC duman sa Congress, manangod sa issue kan iba-ibang issues. Sabay dyan so alang kawon bagang bilta kan sarong bulan. Laging kontrobersyal. Actually, ini mga paraputol John. Yan ibaga sabi ko kay Kong Pido, dapat gayon talaga disiplinahon ang iba dyan. Bako manggabos, kundi may nagkapiraman na pasaway. Ang totoo lang, John, pigigibong racket ini kan ibang paraputol. Ako mismo makataramta. May experience kami kaan, so pinsan ko na pigblap kan ko yan, paraputol, bigblap na putulan, ura mismo, expert na ngaya, so due date ka na. Patabi bantayan pati John, kalimbawa due date ka ngonyan, o kaya kasudma, kitiraw ka kaan, kinaagahan tulo, so dahil bagang konsiderasyon na, paano kung may problema ka man talagang pinansyal, o kaya may pig-asikaso kan importante, nakalampas ka lang isarong aldaw sa due date, titiraw ka John, dudumanong ka, puputulan ta ka ngayon ngonyan, mga yasir, asikasong ko yan, bayadan ko ngayon, kaya ngayon, naka-schedule ka na yan, putulang mo niyan. Gusto ka nga ya, ano na yung discard? Arog na ka na yung discard nyo. Gusto mo nga ya, magtao ka nga ya ki 1,000, 500, hanggang nakakaabot sa tawad na 300 yun. Totoo yan. Sa kulo na nagreklamong arog ka yan. Kaya inapot ko na nga ni bagayan kay Apo Alvarez, o manager kan APEC. Ang sabi ni Apo, mag-file da ki kaso. Kaya, ang mga ordin, di na nga ni nakabayad yun kan bill, tapos papakasuhon mo pa, pag una mo kang pagkaso mo niyang pasil, pag-file ngayon ka mo kikaso, kung may reklamo, tawan niya doong kopya, kaning may magibong aksyon so APEC. Pero, dahil ko kumbinsido John. Kaya nga ikipambayad, ma-file ka pa kikaso. Dapat, disiplinahon ito na ibang disconnection team, niya sa disconnection team, ni style yun, sa totoo lang, gigibong racket yan. Bablapon ka, gipit ka na nga dahil ka ng pambayad, gipitong ka pa. Pigapod ng mga pahirap sa bayan. Mga tawong pahirap sa bayan. Yan yun. Dapat may magibo talaga ka ng APEC. Disiplina yan mga sa agency niya. So, sarunganing biktima yun, hinabol pa naman sa agency. Ang sabi na kan agency, ngaya sir, abunaran minasa na ngaya, una-unaon mo abunaran da so itinaong lagay. Yung sabi yung guilty sinda, abunaran. Araw ka na mga transaksyon dyan, kaya inda po, ining nag-text sa tuya, kaya ko lang aram kung pwede kasuhan. Imagine mo, may atake da sa puso, dahil sa nasa puputulan kan, supply kan kuryente, nakipasuhay kayo duman sa disconnection team. Ay nako, hirap sa bayan, mga arogan. Uy, sabi ni magduman sa Sunanggana, si Roth sa AKB office. Hanapon si Judy. Si Judy. Buena Obra. Sige tabi. Kung sinakamidbid ka ni kay Roth Virtual Garlan, dyan po sa barangay 18 Kabangan, Legazpi. Padumanon da sa AKB. Si Roth, padumanon sa AKB office dyan sa Embarcadero, hanapon si Judy, Buena Obra. Ang aning makuawo na so tablet mo. Ang kaning tablet na ni. Okay, padagos kita ka ni storya. Kasuod imbitado man ako dyan sa birthday ni, imbitara man kita sa birthday ni dating Kapitan Itoy na Toledo. O, kumusta palang tabi ka mo dyan sa Baybay? Ayos man so birthday ni, maski may limitasyon baga sa mga
bisita. Ta bawal pa ngunyan. Grabe ba ang bawal ngunyan, John? Grabe ang bawal ngunyan. Kaya, anyway, nagpa-share man ako dyan. Mga barkada taman ini. So, nag-abot man si Kuya, nag-abot si Madam Nasrin kasuhapon. Tao man kidit na ayuda dyan sa mga senior citizen sa sa Baybay. Basta tabi sa mga senior citizens na dyan, mga lolo, mga lola. Barkada taman dyan sa Baybay. At least may dit man na ayudang pigtaw so ako Bicol. Dahil si Congressman Pido, kaya si Madam Nasrin, matabi, so nagbisita dyan. Ano? Matabi, ako Bicol. Sabi kan mga taga Baybay. Limitado garing ta. Sa mga senior man sa natapos, so senior citizens man sa nabuda, PWD. Tayo man so request ni dating Kapitan Itoy. Manduman si Doy. Ano na Doy? Basta na Doy. Doy Jukino. Kandidato man ini si Doy Jukino. Hindi kung ano ang plano man gani sa eleksyon. Dugay na. Barangay next year pa gayod. Hindi kung malawas nga ni yan. Ang importante nga yan. So, sakwan ko na, national. Tapos, digdi sa local. Next year, mga kung saan na June, October, tama, parail na sa October. November, December, paramdam na sa iba dyan. Pero talagang highlights ka ni John, mga puon Enero, ralantad na yan ang mga makandidato. Ali sa national, pasiring digdi sa local. National, indas na kon sisay yan ang ma-presidente, ma-vice-presidente, senador, manay pabagadyon ko niya nagaburotwa ng mga pangaran. Puro pa man sa na espekulasyon sa nasyonal. Digdi sa lokal, haros, ikaw naman, kay nagaburotwa. Inda sa gobernador, garaw dahil pa man akong nababaritaan dyan na posibleng lumaban kay Gobernador Al Francis Bichara. Pa akong nababaritaan. Digdi sa mga congressman, halimbawa, yan sa 3rd District, sa 1st District, digdi sa 2nd District, dahil pa man akong nababaritaan yun. So, ako Bicol naman, ako Bicol, sige sa nabagaan trabaho man ka na ako Bicol. Sige man dyan ang bintay kaning ako Bicol. May eleksyon kidae. After election, yao na tulos, trabaho tulos hinda. Na, kwanta mabagaya, nariparo taman iyan. After election kan, way back, 19, so, election, 2019? 19 ito, so, inot na, so, latest na election. After baga kan election, so ako Bicol, trabaho naman. Kulon so nadarama na biyaya ka na ko Bicol, yan ang mga infra project na yan dyan sa mga yan sa Boulevard. Sige sa Bicol, sa iba-ibang mga probinsya, yan ang mga patinampo. Ako Bicol bagaan, saro man sa nagtatabang dyan. Katarabang-tabang iyan, sina congressman, ibang congressman tapadigdi. Tarabang-tabang iyan, si gobernador. Digdi sa Legazpi, gulpi bagaan mga infra project. Yung pirmi anak ko Bicol, kundi ngunyan John, medyo may kuyana, may diit ng mga apod ka mga paglilinaw. Taka ito, dahil sa nagpararibok John ang ako Bicol, may mga project kato ang ako Bicol na dahil masyado na expose na so ako Bicol ang nag-inisyar. Pero ngunyan, tagari may something na sa politika, nagluluwas na ang mga totoong istorya. Paano ko sa mga pigigibo ka na ko Bicol, nadakulaon man talaga ang naging tabang. Digdinganin sa Legazpi, ang barita ko John, sige na ang arugan ki mga programa. Kaya ito ngaya, daikaan. Ngunyan ngaya,
tamili nag-iro sa ako Bicol, may nag-iro naman. Kaya ito ngayon, nag-ano. Ayan mga common na reaction dyan sa barangay. Hindi, depende yan. Kanya-kanya kitang kanya-kanya kabaga kitang pagtubod political na bigapod. Kung so iba dyan tubod sa sarong politiko, so iba man dyan tubod man sa pigigibong ka na ko Bicol, sige lang. Ang importante, respetuhan. Respetuhan lang kan kanya-kanyang pananaw politikal na bigapon. Kung malawas mananggad na, putok na bagang yan John, digdi sa Legazpi na si Congressman Pido Garbin Jr. makandidato daang mayor kan Legazpi. Kaya igwa naman ki mga na-insecure naman. Si mga leaders dyan na iba, diri dito na. Ano man makikita nindo ka, John? Natural lang sa politika. Sa politika baga, John, kaibigan ngayon, kaaway bukas. Kaaway ngayon, kakampi bukas. Ano baga ang politika? Nalingon nindo ang sitwasyon kan Legazpi. Dahil nindo, dahil tapiguuna na so mga dating mag-aramigo, pwedeng magbaranggaan mo niyan. Taano man maraot, John, kung si Congressman Pido Garbin Jr. magkandidato na mayor. Maray nga niyan, may magayo na laban. Kamaraoton man so, dahil kang kalaban na maray. Ngunyan, last term naman baga ni Mayor Noel Rosal, ang makandidato da, abareta ako man, si Madam G. na Rosal, si dating mayor, esposa tabi ni Mayor Noel. O di magayon baga John, pwerte ang laban gani. Pwerte ni, maugmahon sa Legazpi John. Kunyan nga ni, maugmahon na John. Taong pag puminasyar ang sarong grupo sa sarong lugar, at okay, kung anong benepisyo sa mga tao, taon-taon diyaw naman sa sarong grupo. May project ngayong patubig. So ako Bicol. Taon-taon diyaw naman sila, Mayor. Matao man daki patubig. Pag nagtao ki trabaho, may matao man ki trabaho. May educational assistance, may matao man ki educational assistance. Kompetensya na. Uto nga ning sa nang naging political issue na mabayad na sa sarong grupo, sinulot man ka sarong grupo. Abay, paso mga tao lugod, urog bahon ta. Maski sa ka man na apling dyan na grupo, ang importante dyan, nagkikinabang ang tao. Ayun kay puwang kang tao. Kumbaga, obligasyon man ang gobyerno na itao mo ang basic na pangaipo kang tao. Kaya ako, John, sige lang. Nagiulok na sana ako minsan kan mga style. Utong ko niyan sa sarong sarong makandidato man daang konsyal. May okasyon mo niyan, John. May okasyon gayud mo niyan. Akumplihan nyo ganyan niya. Kandidato man na konsyal. Mahon sa Kabikulan. Nag-imbitar man sa mga barangay leaders. Yung man yung style niya. Kung dahil man ako imbitado, kaya dahil man ako maduman dyan. Babaeng tagabi. So nakakapansin sa tuya dyan, yung man ang pansin nun ta. Kung dahil man kita imbitado, at tama dyan ka. Upog baga. Kung siluhon yun sa barangay, magayon na ng pahit. Lalo di sa Legazpi. Sa mga tricycle operators and drivers, pinugaanak kan saro kay benepisyo, tatarao man sa mga operators and drivers, saro man da yun, pinapod man sa grupo. Matao man ngay ako. Kansilo nila dyan. Ang bulan mayon. Kompetensya na yun. Kung kompetensyahan na sa
ano ini, benepisyo sa mga tao. Maray nga na yan. Magkirinabang-labang ang tao. Sir, wag man po mangyari kay kong pido. Oh. Sana po dahil. Ining text mo. Sana dahil. Sana dahil. Mga jita. Ang importante, sabi ko nga ulitin ko, respetuhan. Ano ang pagtubod political kan lambang saro? Ang nasa sakitan, Respeto tayo yan. Iyo? Natural na ang politika. Kumbaga, at least digdi sa albay baga, medyo, kumbaga Jun, feeling ko, politically matured naman ang mga tao, ano? sa Piña Francia, Ako na so arog kan ibang lugar na nagagaradanan, hindi untaan sa kaisipan ta. Politika lang yan. After kan election, di tapos na. Hindi, dyan sa barangay Jun, minsan kirediton. Mas kidit pa sa butante kaysa sa kandidato. Mga kandidato nga ni, sigan ururon. Dyan sa barangay, sa mga butante, dahil nagtrinuwa. Ay, nako. Basta tabi yan, ako Bicol. Sige sana ang trabaho. May election man kita Sige ang mga programa ninda sa barangay. Sana po, suportaran ta pirmi ang ako Bicol. Siring man po ang kamautan ka ako Bicol. Napadagos kitang bigasuportaran, padagos kitang bigatabangan, makadaraning biyaya digdi sa Bicol Region. Kaya, sige lang kita. Trabaho lang ako Bicol. Mga Bicolano, fight man kita sa pagtabang sa ako Bicol. Okay. Abot na kitang oras. Mas 9:30 na. Basta sa mga brothers sa Knights of Columbus palan. Monitor sinda. Kuan palan John. Hindi kan mga joke kan pagiriba. May nalagod. Para mo na kita. Bulkan bulusan, Okay, basta iwas COVID kita ha. Iwas COVID kita tabi. Pag di kita nag-iwas sa COVID, baka funeraryan abutan ta. At mahal-mahal patingon yan John. Ang magpa-cremate palan. 30 mil, 40 mil. Pero pwede man da magtawad John. Pwede magtawad. Half cook sana garing. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadamit ini para sa gabos dahilan tasinda kita ika ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.